Muaj ib lo lus luag hais tias naturalist los no mas yog cov neeg uas nws yeej yug los ces yog neeg txawj neeg ntse, tsis tas kawm los nws yeej muaj hlwb hau zoo, ntshe nws yug rau tsob neeg caj ceg tsev neeg txawj ntse, lossis nws yug los yeej txawj yeej ntse lawm vim nws tau txoj kev txawj ntse ntawd puag nruab thiab los ces nws xeev xwm los txawm nws tsis tau kawm siab luaj twg los nws yeej txawj ntse. Ib txhia mas yug los ho tsis txawj ntse, tab sis nws ho mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm kev txawj kev ntse ces nws cia li dhau los, thaum nws kawm tas lawm nws cia li dhau los ib tug neeg txawj neeg ntse kawg li lawm thiab. Siv qhov twg los yeej tau li, hais qhov twg los yog qhov ntawd vim nws mus kawm los ces nws txoj kev kawm ntawd ua rau nws cia li txawj li ntse. Tab sis mas peb ho pom tau hais tias niaj hnub niam no lossis cov ntseeg Vajtswv kuj muaj ib qho kev uas Vaj Ntsujplig tus dawb huv no muaj peev xwm ua rau cov ntseeg Vajtswv muaj hwj chim, muaj peev xwm, muaj kev txawj kev ntse. Qhov no yog tshwj xeeb yog cov uas ntseeg Vajtswv los txais yuav tus Tswv Yexus lawm ces Vajtswv tus Ntsujplig cia li los tshoov yus lub siab lauj, cia li los anoint yus lauj, siv yus ces yus cia li ua tau Vajtswv tej hauj lwm. Peb twb pom tau hais tias ib qho prove tau hais tias muaj coob tus xib fwb nws caj ceg lossis nws tsev neeg yeej tsis yog neeg txawj neeg ntse, tab sis thaum Vajtswv siv nws, nws cia li dhau los ua thawj coj ua xib fwb qhia Vajtswv txoj lus mas tau zoo tiag tiag, kho mob los zoo, tiab dab los khiav, hais qhov twg twb yog qhov ntawd, muaj neeg coob poog nws, muaj coob tus thawj coj, coob tus niam tsev txiv tsev, thaum Vaj Ntsujplig los tshoov nws, los siv nws lawm mas nws lub neej ces hloov lawm tiag tiag, hais qhov twg los yog qhov ntawd, ua qhov twg qhov ntawd twb tiav, thiab nws haj tseem hais tau tej lus qhuab qhia uas txhawb zog tiag tiag, zoo tiag tiag li thiab. Mas yog li ntawd Vajtswv tus Ntsujplig siv tus twg ces tus ntawd yeej dhau los ua neeg txawj neeg ntse, muaj peev xwm, muaj hwj chim ua tau Vajtswv tej hauj lwm zoo tiag tiag li. Peb pom tau hais tias thaum tus Tswv Yexus tau tuag saum tus ntoo khaub lig thiab tau ncaim cov thwj tim lawm, ces ua rau cov thwj tim nyob tib co ntsuag ntsuag no tag kev cia siab tsis muaj vam li lawm. Ntshai los ntshai, ntshai Helauj, ntshai Philaj, ntshai cov theej com, cov tub txib, cov soldier no, ntshai tej authority, local authority uas tuaj mus ntes lawv tsim txom lawv, mas cov thwj tim sau mus nyob rau ib nyuag qho twg mas nyob nkaum ntsiag to thiab tua plig co, es nyob ntshai ntshai ntshaus ntsho xwb. Ces cov thwj tim yeej tag kev cia siab kawg txuj li xwb. Yog vim li cas lawv ua li ntawd? Rau qhov peb pom hais tias Tswv Yexus cov thwj tim no mas tsis yog neeg txawj neeg ntse, tsis yog thawj coj, tsis yog nom yog tswv, yog ib co uas fisherman, yog ib co neeg nuv ntses Tswv Yexus hu los xwb, lossis ib co tax collector, cov neeg sau se xwb, niag tub liaj tub teb xwb, tsis yog neeg txawj neeg ntse, tsis yog nom yog tswv. Tab sis Tswv Yexus coj lawv nrog Tswv Yexus nce toj nqi taug qhia lawv thiab cob qhia lawv. Txawm li ntawd los thaum Tswv Yexus nyob no ces Vaj Ntsujplig tsis tau los empower lawv, tsis tau los siv lawv, tsis tau los nyob rau hauv lawv. Ces txawm lawv nrog Tswv Yexus nce toj nqi taug los peb pom tau hais tias thaum ze kiag lub sij hawm uas lawv yuav ntes tug Tswv Yexus mus ntsia saum tus ntoo khaub lig, ua rau Tswv Yexus txhawj thiab ntshai nyuaj siab kawg vim nws muaj roj muaj ntshav muaj nqaij li, muaj tawv li koj thiab kuv peb, es yuav raug luag tib neeg ntiaj teb no muab ntsia hlau ntsia, muab nplawm nplawm xuas hu nkaug, ces leej twg los yeej ntshai, rau qhov nqaij yuav ntuag ntshav yuav nrog mas mob tiag tiag li. Ces yog li ntawd qhov no ib qho Tswv Yexus txhawj thiab ntshai tej kev neeg tsim txom no kawg nkaus, Tswv Yexus thiaj mus thov Vajtswv. Mus thov Vajtswv zaum ib los los cov thwj tim tsaug zog tag tsa tsis tau taub hau li. Nws rov qab mus zaum ob thov Vajtswv rov qab los, los cov thwj tim tsaug zog tag nti tsis tau li, tsa tsis tau taub hau li. Nws mus zaum peb mus thov Vajtswv rov qab los rau ntawm lawv, los lawv tsa tsis tau taub hau li. Tswv Yexus thiaj cem lawv hais tias, cas nej yuav tsaug zog li nej? Nej txawm yoo tsis tau dab ntub nrog kuv ib nyuag teev li los tsaug zog li nej xwb tau lawm los? Ces Tswv Yexus thiaj tseem ntuas lawv li ntawd, cem lawv li ntawd. Mas yog li ntawd, thaum Tswv Yexus tseem nrog lawv es Vaj Ntsujplig tsis tau los ces cov thwj tim twb yog nws cov thwj tim kiag los tseem ua tau num tsawg kawg nkaus. Ntshai los ntshai tsis muaj peev xwm kiag li. Tab sis peb pom tau tias nyob rau ntawm Tub Khais Tes Num tshooj 2 nqe 1 mus mas thaum Tswv Yexus tau ncaim lawv tau tuag es sawv lub qhov tuag rov qab los lawm, ces tsis ntev tom qab ntawd Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv cia li tawg liab vog zoo li cov txim tawm los rau cov thwj tim thaum lawv nyob rau ib chav nyuag ti ti ntawd. Ces cia li ua rau cov thwj tim, cov ntseeg Vajtswv ntawd cia li txawj hais tej lus txawv txawv lauj, cia li muaj hwj chim lauj, cia li txawj ntse lauj, cia li muaj lub rab peev xwm, muaj lub siab kub lug tshaj tawm txoj moo zoo lauj. Ces yog li ntawd lawv thiaj li pib qhia txij hnub ntawd mus. Thawj hnub ntawd xwb cov thwj tim ua tau dej num zoo tiag tiag thiab ntau kawg nkaus li. Mas cov los ntseeg Vajtswv muaj 3000 leej. Cov tib neeg tuaj qab teb qaum teb, qab zog hauv zos tuaj mus mloog cov thwj tim qhia, lawv muaj peev xwm hais tias qhia tau zoo tiag tiag ua rau sawv daws xav tsis thoob li. Ces yog li ntawd tej thawj coj, tej nom tej tswv los tuaj mloog, tej pej xeem los tuaj mloog, tuaj vij lawv, tuaj saib lawv qhia, tuaj mloog lawv tej lus qhuab qhia, mas txhawb zog tiag tiag. Yog li ntawd cov neeg coob coob ntawd thiaj hais tias, cov kwv tij, yog li nej qhia ntawd no peb yuav ua li cas? Ces Petus thiaj hais rau lawv hais tias, nej yuav tsum tso nej tej kev xaum tseg thiab ua kev cai raus dej kom sawv daws pom hais tias nej yog cov ntseeg Yexus Khetos, es Vajtswv thiaj yuav zam txim rau nej. Ces yog li ntawd, thawj hnub ntawd xwb muaj 3000 leej los ntseeg Vajtswv no mas coob kawg kiag. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tau tso Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv los pab cov ntseeg ntawd los tshoo lawv lub siab ua rau lawv muaj rab peev xwm uas qhia tau lub siab kub lug uas tsis ntshai ploj ntshai tuag, tsis ntshai tej nom tej tswv yuav rau txim lauj, yuav ntes lauj, yuav nplawm lawv, lawv tsis ntshai kiag li rau qhov Vajtswv kav lawv lub siab lawm, lawv muaj peev xwm. Vaj Ntsuj Plig empower lawv, muab kev txawj kev ntse rau lawv thiab enable lawv, yam lawv ua tsis tau ib txwm tsis muaj peev xwm, thib no lawv muaj peev xwm thiab lawv qhia tau zoo tiag tiag ciaj sia kais. Peb pom tau tias muaj ib zaug Petus twb yog Tswv Yexus tus thwj tim kiag, twb yog ib tug thawj coj thiab nyob rau ntawm lawv pab lawv pawg ntawd, twb yog ib tug thwj tim uas tij li tiag tiag uas tso siab tau rau, cia siab tau rau. Tab sis thaum lawv ntes tho Tswv Yexus lawm, nws tseem deny Tswv Yexus peb zaug hais tias nws tsis paub Tswv Yexus, rau qhov yog tim li cas? Vim Petus ntshai txoj kev tsam luag ntes nws. Yog yus lees hais tias yus paub nws, paub Tswv Yexus, tsam luag ho ntes nws yus coj mus tsim txom, ces yog li nws cia li tag kev cia siab, tsis muaj peev xwm uas yuav lees Tswv Yexus hais tias yog nws tus Tswv, yog nws tus Cawmseej li, cia li deny hais tias Petus no tsis paub Tswv Yexus. Mas yog ib qho uas txawv deb tiag tiag. Tab sis tom qab Vaj Ntsuj Plig los rau lawv lawm, nco ntsoov hais tias tus uas qhia tau es tib neeg los ntseeg coob coob 3000 leej ntawd yog leej twg? Txawm yog Petus yog tus sawv tsees qhia ntag. Tag nrho cov ntseeg thiab cov tub thwj tim puav leej nyob ntawd, tus yuav txhawb zog los muaj, yuav qhia los muaj thiab ntag, tab sis tus qhia kub lug uas kom sawv daws tso tej kev txhaum tseg tsis ntshai leej twg ntawd yog Petus ntag, muaj peev xwm tiag tiag na, qab teg ua qaum tes lawm tiag tiag, thib no lawv lub neej hloov lawm deb li deb. Vim yog li cas? Tim tib qho qhov yog Vaj Ntsuj Plig los tshoov cov thwj tim, los mus sim lawv, empower lawv, ua rau lawv lub neej tsheej lawm deb, hloov lawm deb tiag tiag, mas yog li cov thwj tim thiaj muaj peev xwm ua tau tej hauj lwm no zoo tiag tiag li. Thov ua tsaug rau Vajtswv. Txawm yog thaum Tswv Yexus nrog cov thwj tim nyob, nws twb nyob kiag ntawd yog lawv tus Tswv na, yog lawv tus Cawmseej na, tab sis Vaj Ntsuj Plig tsis tau los, lawv tso siab tag nrho rau Tswv Yexus. Txawm li ntawd los Vaj Ntsuj Plig tsis tau los, ces cov thwj tim tseem tsaug zog tag. Petus tseem deny Tswv Yexus, rau qhov yog nqaij yog tawv li koj thiab kuv peb xwb ces thaum txhawj thiab ntshai lawm ces zoo li ntawd, coj li ntawd, ua li ntawd, siv li ntawd, vim Vaj Ntsuj Plig tsis tau los kav los tshoov neeg lub siab. Ces yog li ntawd thiaj ua tsis tau Vajtswv tej hauj lwm tiav. Tab sis thaum Vaj Ntsuj Plig ho los tshoov, ho los kav lawm, mas ua tau tej hauj lwm zoo tiag tiag. Nyob tub Khai Teg Num tshooj 2 nqe 32 mas nws hais li no hais tias, tus Yexus no yog tus uas Vajtswv tsa sawv hauv qhov tuag rov qab los. Peb ua tau tim khawv hais tias nws twb sawv rov qab los lawm tiag. Thaum Petus ua tim khawv li no qhia tab meeg ntawm tej thawj coj ntawm tej pej xeem uas coob coob ntawd, nws ua tau li no, muaj peev xwm li no nrog rau cov thwj tim cov ntseeg sawv daws, muaj lub siab kub lug qhia, vim yog Vaj Ntsujplig twb los rau lawv lawm, twb los tshoov lawv, los kav lawv lawm, lawv thiaj li muaj lub siab kub lug qhia tau zoo tiag tiag. Mas thov ua tsaug rau Vajtswv, Vajtswv yog tus uas muaj peev xwm tiag tiag, Vaj Ntsujplig tus dawb huv yog tus los tshoov leej twg lub siab lawm, tus ntawd yeej ua tau Vajtswv tej hauj lwm zoo tiag tiag li. Mas peb pom tau tias Yauhas thiab Petus nkawd muaj lub siab kub lug qhia tau tsis ntshai leej twg li. Txawm yuav raug ntaus, raug nplawm, raug kaw los nkawd yeej tsis ntshai li. Nkawd muaj lub siab kub lug qhia tau zoo tiag tiag. Hnub tom qab ntawd lossis tsis ntev tom qab ntawd xwb, muaj 5000 leej los ntseeg ntxiv thiab. Ces yog li neeg thiaj coob sib txeeb los ua Vajtswv haiv neeg, los ntseeg Vajtswv tso tej kev txhaum tseg, tsis ntev mus thaum mus ua 60,000 leej pib hauv lub nroog Yeluxalees hauv xwb tiag. Ces yog li ntawd, peb pom tau hais tias thaum Tswv Yexus tau ncaim lawv mus lawm, es Vaj Ntsujplig ho los qhia cov ntseeg, los nrog cov ntseeg nyob, los kav cov ntseeg lub siab, mas lawv muaj lub siab kub lug ua tau Vajtswv tej hauj lwm zoo tiag tiag raws li Vajluskub tau hais ntawm no. Ua rau cov thawj coj nyob rau tiam ntawd, cov thawj coj lawv xav tsis thoob li. Nyob rau ntawm Tub Khai Teg Num tshooj 4 nqe 13 mas nws hais li no tias thaum cov nom tswv pom Petus thiab Yauhas qhia tsis ntshai leej twg li, lawv xav tsis thoob li, rau qhov lawv pom hais tias nkawd yeej tsis yog neeg txawj ntaub txawj ntawv lossis yog neeg tseem ceeb. Dhau txawv los lawm, yav dhau los mas nkawd yog ib tug neeg txawv li cas, es thib no zaum no Vaj Ntsujplig los tswj los kav lawv lawm. Petus, Yauhas mus rau cov thwj tim, lawv qhia tau zoo tiag tiag, txawm lawv yog ib co neeg tsis txawj ntaub txawj ntawv, tsis yog neeg txawj neeg ntse los ua rau cov neeg sawv daws nyob rau tiam ntawd lub sij hawm ntawd cov thawj coj pom hais tias cov thwj tim qhia tau muaj hwj chim tiag tiag, cuag nkaus li txawj ntse kawg nkaus, hais qhov twg yog qhov ntawd, ua rau Vajtswv tau koob meej kawg nkaus li. Mas ua rau txawm yog cov thawj coj tiam ntawd lub sij hawm ntawd los lawv xav tsis thoob, nqe Vajluskub hais ntawm no, lawv xav tsis thoob li. Rau qhov lawv yeej ib txwm pom hais tias cov neeg no tsis yog neeg txawj ntse, ua cas ib txwm dhau los twb ua tsis tau, hais tsis tau, tsis muaj peev xwm, thib no yuav qhia tau zoo ua luaj, yuav muaj peev xwm ua luaj. Lawv raug ntaus los lawv yeej tsis ntshai, lawv raug nplawm los lawv yeej tsis txhawj li, lawv raug ntes coj mus kaw los lawv yeej tsis ntshai hlo li. Ces yog li ntawd, lawv ua tau Vajtswv tej hauj lwm zoo tiag tiag li. Yog hais tias Vaj Ntsujplig tsis los tsis ntev ces kawg cov thwj tim cov ntseeg ntawd nyias yuav rov qab mus ua nyias lub neej xwb. They all soon or later will return to their old life of living. Txhua tus li los lawv yuav rov qab mus ua lawv lub neej qub. Tus nuv ntses los ntshe rov qab mus nuv ntses, tus ua teb yuav rov qab mus ua teb, tus sau se los ntshe rov qab mus sau se. Rau qhov Tswv Yexus lawm, es yog Vaj Ntsujplig tsis los pab na, es zoo li tus ntsuag no lawm es tsis muaj niam txiv coj qhia lawm, ces tag kev cia siab. Yog tim li cas? Rau qhov ntiaj tog qaum pes tej neeg nyob puag ncig yus ntawd ntsia ntsoov yus, tsim txom yus, thuam yus, es yog Vaj Ntsujplig tsis pab ces yus kawg txuj li ces tag kev cia siab, ces xum rov qab mus ua li lub neej qub. Li ntawd xwb tiag. Peb pom nyob Yauhas tshooj 21 nqe 13 na, thaum uas Tswv Yexus ncaim cov thwj tim lawm, lawv nyob xwb xuav tsis ua dab tsi, tag kev cia siab, tsis muaj vam, nyob nyob boring heev. Ces Petus hais tias, I go fishing. See, nyob nyob tsis ua dab tsi tag kev cia siab, cov nyuag ntshaus ntsho. Petus ib txwm nuv ntses, kuv rov qab mus nuv ntses. Ces cov thwj tim hais zom zaws tias, I go too. Tus tod tias, I go too. Lawv cia rov qab mus nuv ntses zom zaws. Lawv rov qab return rau lawv lub old life. Yog hais tias Vaj Ntsuj Plig tsis los pab na, qhov no mas thaum no Vaj Ntsuj Plig tsis tau los. Ua ntej Acts chapter 2 ntawd, ces yog Vaj Ntsuj Plig tsis los ces peb pom tau tias tsis ntev lawv rov qab mus ua lawv lub neej qub tag li. Tab sis Vaj Ntsuj Plig los cawm los pab los coj lawv, ces yog li ntawd lawv lub neej thiaj rov qab hloov lawv deb tiag tiag. Peb cov ntseeg tiam no los tib yam nkaus, nco ntsoov hais tias tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov. Yog peb tsis rau siab nrhiav Vajtswv tiag tiag es tsis muaj Vajtswv los kav peb, tsis ntev los peb yuav rov qab ua lub neej ywj siab ywj ntsws, rov qab mus ua lub neej qub, tsis paub Vajtswv, tsis ntseeg Vajtswv. Peb twb pom hais tias niaj hnub nim no muaj coob tus uas los ntseeg Vajtswv ib ntus, es txoj kev ntseeg tsis ciaj, tsis ruaj tsis khov, es nws cia rov qab plam mus ua lub neej qub lawm, tsis paub Vajtswv, tsis ntseeg Vajtswv lawm. Yog tim li cas? Tib qho no xwb tiag. Ces qhov yus yuav nyob ruaj khov rau ntawm Vajtswv, yuav tsum nrog Vajtswv sib raug zoo, nyeem Vajtswv txoj lus txhua hnub, hu nkauj qhuas Vajtswv, txhawb nqa Vajtswv, koom nrog cov ntseeg mloog tej xib hwb tej lus qhuab qhia, nyiam nrog cov ntseeg ua ke mus pe hawm Vajtswv, nrhiav kom tau Vaj Ntsuj Plig los, Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los nyob hauv yus lub neej kav yus, es yus thiaj li zoo li tsob ntoo uas ntsia av tob tob, txawm yog cua daj cua dub los tsob ntoo ntawd thiaj yuav tsis nkoj cag.